Дьокуускайга элбэх квартиралаах мас олорор дьиэ ахсаана аҕыйаҕа суох. Маннык дьиэлэри бэрэбиэркэлиир анал рейдэ сыллата ыытыллар. Ааспыт күннэргэ буолбут рейдэҕэ биһиги корреспондеммыт эмиэ сырытта. Киэһэ түөрт чааһы ааһыыта баһаарынай сулууспа инспектордара полиция үлэһиттэрин кытта мас хаарбах туруктаах олорор дьиэлэри кэрийэн көрдүлэр. Квартиралар баһаартан, уоттан сэрэхтээх буолууларын бэрэбиэркэлээтилэр, олохтоохторго быраабыланы тутуһалларыгар сүбэ-ама биэрдилэр, өйдөтөр суруктары түҥэттилэр. Бу эһиэхэ памятка биэрэбит Если баһаар буоллаҕына түтүтүү хөп эһи бу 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 нүөмэргэ эрийээриҥ хөп. Бирибиэркэ кэмигэр инспектордар дьиэлэр уопсай туруктара мөлтөҕүн ааһан баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылатыгар эппиэттээбэттэрин быһаардылар. Ол курдук, дьон подъездка туттубат малын-салын уурар түгэнэ элбэҕин бэлиэтээтилэр. Электронагревательнай приборунан туттар буоллахтарына, оччону обязательно ханна эрэ барар буоллахтарына арааран бырахтаахтар диэн сэрэтэбит. Бу манна, например, бу загромождение путей эвакуации диэн баар, например, бу ин раз мебель, дьаһактары, холодильниктары бытовой эргэ бытовой техниканы таһаараллар. Ону баһаалыстаник таһаарымаҥ диэн этэр гынабыт. Маннык дьиэлэргэ баһаар уот ситимэ эргэрититтэн тахсар түбэлтэтэ үгүс. Ону таһынан тымныы буолан дьон араас сылытар прибордары туһанар, ол эрээри дьон дьалаҕай сыһыана иэдээҥҥэ тиэрдиэн сөп. Онон тустаах салаа үлэһиттэрэ сэрэхтээх буоларга ыҥыраллар. Дьулустаан Егоров, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.